Naimbag nga rabi iti tumunggal may sa kanya tayo, in may mayan ti oras nga padayawan tayo ti apo, babaan dagiti nga kankanta. You are the Holy One, you are the living Word, you are the center of my focus, Jesus. You are the Son of God, you are the solid rock, you are the center of my focus, Jesus. You're the lover of my soul, and I adore you only. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. Jesus. You are miraculous. You are supernatural. You are the center of my focus, Jesus. You are oh powerful. You are so wonderful. You are the center of my focus, Jesus. You're the lover of my soul, and I adore you only. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. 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 You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Even when I don't feel it, you work. Even when I don't see it, you working.
never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. Agkararag tayo. Dayawan mi sika o Apo Dios iti daytoy nga gundaway. Agyaman kami ta isika iti naited iti daytoy nga rabii. Tapno kasta da kami nga anak mo makapagmaymaysa kami o Dios. Nga mangpadayaw iti napatag nga nagan mo. Mangdengeg iti sasaom ket mangpalagip ti tumunggal maysa kada kami. Nga urayan yaman dagiti dumteng iti panagbiag mi ket adda kalata nga kanayon nga makipag-adda kada kami. Itian mi panagdaydayaw tatang rabii babaan iti kankanta kanti sasaom o Dios si kakadit dawat mi nga agtimok ti tumunggal may sakada kami. Tapno kasta kanayon nga iti sasaom isu iti mangtarabay kada kami mangidalan kan mangiturong iti kapanunutan mi kan uray pa iti panagbiag mi. Ti daytoy nga rabii nga panagmaymaysami ti panagdaydayaw o Dios sika iti anmi daydayawan itantanok kan pagyamanan ket kukwam amin nga gloria, dayaw kan panagyaman, itinagan Jesus, dinawat mi amin dagitoy. Amen. Good evening to everyone. This is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Daytoy iti maudi nga lawas iti quarantine period tayo. Kat hopefully by next week, we can meet here in our church for our services. And let's just continue to pray nga awan kuma iti positive nga tattao dito ayan tayo nga la Trinidad tapno saan nga ma-lift up manan iti quarantine tayo. Tapno saan nga maituloy ko na kuma iti quarantine tayo. Ket madayaw ni Apo Dios because we are not being hindered by this quarantine. We can still have our midweek service through online. Ket iti daytoy nga rabii, let's continue looking at how David looked at God in times of the battles in his life. Ket mamati ak nga as narugyan tayo in the last meeting, we talked about the 4 attributes of God that David saw. Nga iso iti nagtaktakderan na, yan ang kanyang kinapitan nung siya'y dumaan sa maraming pagsubok sa kanyang buhay. At unang-una, nakita natin ang 4 na ang sabi ni David, that the Lord is his rock. And the Lord is his fortress. The Lord was his deliverer. And truly, the Lord was his God. Kat kadagitoy nga nakita na, mamati akmat nga uray kada tayo, iti panahon tayo, we can still apply this when we go through the difficulties in life. Kat ituloy tayo dagitoy nga kababalin ni Apo Dios nga kitaan kas nakita ni David. And so, number 5 is that God is the strength of David. Iti inmay iti tiyempo ti biag na adu dagiti nagdalanan na nga gubgubat. Iti panagbiag na he was able to go through all those wars victorious because God was with him.
Iso iti nang nangted iti pigsana. Because na ma-imagine tayo going through all the wars kat makabannog mo ta, but God was his strength when he became weak physically. Kat ijay Psalms adu dagiti na isurat na describing God as his strength. And one of these is Psalm 28 verse 7 and 8. Nga kuna na, the Lord is my strength and my shield. In him my heart trusts, and I am helped. My heart exalts, and with my song I give thanks to him. The Lord is the strength of his people. He is the saving refuge of his anointed. So ditoy, may parparangarang na nga ni David, kat inacknowledge na nga iso iti pigsana, kan iso iti shield na, iti panagbiag na. Kat niya po Diyos, iso iti pigsa tayo. Nudumteng dagiti problema, kat kumapoy tayo, iso iti mang papigsa, iti pakinakam tayo. Nudumteng iti tiyempo nga mabannog tayo, gapo iti trabaho, physically, iso na iti mangted, iti pigsa tayo. Siya ang magsusustain sa atin at magbibigay ng kalakasan. When we get tired in doing our ministry that God has entrusted us, He gives us the strength. Kat nudumteng mo ti time na tayo ay magsawa o tayo ay mapagod na sa pananalangin para sa ating mga mahal sa buhay, because they're stubborn and they choose to do evil, God gives us the strength to continue on. And also, God gives us the strength under distressing and discouraging circumstances. When we are emotionally down, He gives us the strength. In Isaiah chapter 40, verse 29 to 31, kat dito'y iti pakasarakan tayo, iti panakaibalikas na nga ni Apo Dios, kat iso iti mangted, iti pigsa tayo. Kasto iti saritaan natin, verse 29, He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Papigsaan na, dagiti nakapoy, ken nabannog. Verse 30, even youths shall faint and be weary, and young men shall fall exhausted. But he who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Kat daytoy iso iti mabalin tayong pagtakderan nga kari ni Apo Dios, that He is also our strength. Uray iti Psalm 84 verse 5, kat kunana, blessed are those whose strength is in you, and whose heart are the highways to Zion. Naragsak dagiti tattao asika ti pagtaudan ti pigsada, ama iliw amapan agdayaw ijay bantay Sion. Ket kadagiti tattao tata ada dagiti naipasdek iti sabali nga pagalaan da iti pigsada no may ti bannog. Ket kadagitoy sabagay dagiti saan nga namati no may ti panakabannog kadakwada sabali iti tarayenda. Nga kunada nga iso iti mangted ti pigsada, handa nga mo nga iso iti mangpakaro iti kapsot ti bagida. Ket iso di ay tumarayda nga agbirok iti gin no uminom iti gin gaputa kunada nga iso iti mang sustain kadakwada iti pigsada. Ngem saan nga pudno di jay kakapsat. And then iti may sapay nga nakita ni David kani Apo Dios, ano kababalin ni Apo Dios, kas inacknowledge ni David iti panangibagana nga the Lord is my shield. Kat isumot iti shield tayo ni Apo Dios, ti Apo iso iti kalasag nga iti kalasag ket maaramat nga pangsangga iti ibato iti kalaban.
And so nga pang-cover iti bagi tapno saan nga matamaan kadagiti pana wenno iti di sword nga maibato kadagiti kalaban. Ket iti panahon ni David no makikita tayo dagi illustration saan nga paltog ti aramatan da. They use arrows and bows and wars. Ket daytoy masapol iti panangga, masapol iti pang sangga kadagiti maibato nga kadagitoy maibato kadakwada nga aros wenno pana. Ket no iti biag tayo dumaldalan tayo met kadagiti adu nga paspasamak nga pagrigatan wenno makaarig na nga makigubgubat tayo iti panagbiag tayo ket kasapulan tayo iti pangsangga. Ket awan iti sabali nga maaramat nga shield tayo no saan nga ni Apo Dios. Ket naibaga iti Ephesians chapter 6 verse 12 nga iti kaada tayo dito'y lubong, we are not fighting against flesh and blood, but against the authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places. So saan nga road nga si babagi dagiti kalaban tayo no diket kadagiti saan nga makita iso nga iti panang laban kadakwada ket babaen iti tulong iti Apo. Ada iti naibalikas na uno na ibaga ni San Pablo dito Ephesians nga unana ket iti panakigubat kadagiti nga saan nga makita aramaten tayo dagiti full armor nga inted iti Apo nga kunana ket iti anya dayti nga armor nga usalan tayo nga pang cover ti bagi tayo uno pang laban kadagiti trabaho iti kabusor nga umay iti biag tayo ket isu dagiti kunana nga breastplate of righteousness, belt of truth, breastplate of righteousness, shoes for our feet, shield of faith, helmet of salvation, and sword of the spirit. Ket mamatiak nga kadagitoy nga panawon nga adu dagiti masangsango tayo kas aramaton tayo daytoy mabalin tayo nga mapagbaligyan dagiti dumteng nga pasamak iti biag tayo nga mabalin nga dagiti ket trabaho iti kabusor tapno mangadaal kada tayo nga mabalin tayo nga abaken babaen iti panakabalin iti Dios. Ken panang aramat kadagitoy nga shield nga inted na kada tayo. Ket ni Apo Dios isu nga talaga God is our shield when we face different attacks from the devil. He shields us by the power of His blood. Iti daytoy nga tiyempo tayo, we cannot see the COVID-19 virus which has taken many lives. But as children of the Lord, God is our shield from being attacked by this virus as long as we remain faithful to God. Mamatiak nga iti panakabalin iti Apo, iso iti mangalad kada tayo, manipod iti daytoy nga pandemic virus. Iti may sapay nga nakita ni David iti Apo, kat kunana he is not only his strength, can shield, inayon na pa'y kunana, the Lord is the horn of my salvation. Horn of our salvation. Kat kita maapay nga tang inaramat ni David daytoy nga niya po Dios kat iso iti horn iti salvation. Kat kuna iti may nga manurat nga iti horn no kadagiti animal kat iso iti means of defense da. Kan saan laeng nga dijay kadagiti dagduma iti horn ket mangiparangarang gayam
iti panakabalin kan iti horn kunanan kat mangnayon iti kinapintas iti maysa nga digay animal nga dati horn na. Kat ni David no apay nga inaramat na nga he said God or the Lord is the horn of his salvation. Kaputa na-recognize na nga ni Apo Dios kat man nakabalin nga iso iti defense na manipod kadagiti kalaban na. Kat amo tayo nga ado dagiti gubat nga nakilabanan na kan maysa nga kalkalabanan na o no mangkalkalaban ken kuana ket ni ari nga Saul. And iti daytoy nga dimteng tibiyag na God was his horn of salvation nga kayat nga sawon he was saved by God from all these attacks manipod kadagiti kabusor na. Ket no kada tayo iti application na daytoy pangkunaan ni David nga God is his horn of salvation. Ket datayo ni Apo Dios mat iso iti defense tayo manipod kadagiti adu nga aramaten iti kabusor nga mangtumba kada tayo wenno mangdadael kada tayo. God is our defense. Ket no kasano nga maaramat iti Apo nga iso iti defense tayo maysa nga wagas ket dagiti kada tayo iti panahon tayo ket dijay babaen iti sao ni Apo Dios nga ibalikas tayo iso iti mangsalaknig kada tayo. So nga importante nga adda iti sao ti Apo nga maimula kadagiti puspuso tayo. Tapno tsimpo iti panakaatak adda ngay iti ibalikas tayo, adda iti panglaban tayo iti dayjay nga panang atak iti kabusor kada tayo. Ket adda iti istorya merong isang kwento na ito ay palaging kinukwento nga may tidayting rabi kaya't kung nga ulitin ta adda iti palagip na iti kinapudno iti panang aramat iti sao ni Apo Dios. Nga ada kano iti maysa nga balasang nga napanaki prayer meeting. Ket mostly ang prayer meeting ay sa gabi. And idi nga gawid isuna ada iti duwa nga lalaki nga nang hold up kanya na. Ket iti dayjay nga panaka-hold up na agawon da iti bag na nga magapo iti pigsangain pa ay iti Apo ken kuana ket naiwalin na di maysa natumba di maysa nga lalaki so nga tinmaray iso na kamkamaten met di maysa. Ket aginggana nga dayti nga babae idi habang o hold upon da kan kamkamaten di lalaki kun kunana nga Acts 2:38 nga tumartaray. Ket DJ nga imbalikas na habang sinasabi niya yon yung humahabol sa kanya natakot dahil naririnig niya na meron siyang dalawang axe at saka may 38 pa. Acts 2:38. Adda iti wasay na, adda pa iti 28 nga paltung na. So nga nagbutenghan na nga kinamaten. So nagsubli di kadwana, kung na jay kadwana, ni, ayan na nga jibag, ayan na nga iti inaanam. Awan, nagbutengak ta, kung nanamot nga, adda iti duwa nga wasay, kung adda pa 38 hanga 28 nga, adda pa iti 38 na. So nga nagbutengak ko na. Nga DJ, Acts 2:38 ket na imula iti puso DJ nga babae nga iso iti inaramat na nga nang in dalan ti Apo nga naaramat na tapno dagiti mang hold up kanya na saan da nga agbaligi. Nga tiket nga sa uwan di Acts 2:38 ket repent and be baptized. Ngam daytoy duwa nga lalaki ay ket saan da nga nagbaligi ijay panggap da gaputa nagputeng da. Ket daytoy ti maysa nga wagas nga di ko naktatay panang aramat iti sao ti Apo nga iso iti panangga iti panang laban iti dayjay nga atak. Ket ijay Psalm 119 verse 11
napatag iti daytoy palpalagip na daytoy nga verse nga kunana, I have stored up your word in my heart that I might not sin against you by the power of His Holy Spirit. So napintas nga adda dagiti ma-memorize tayo kang runaan kada kayo nga ubing fresh reminder mayat nga habang ubing kayo ag memorize kayo iti sao ti Apo tadagitoy ket isuda iti aramatan yung matlaeng iti panagbiagyo. Kana kunana pa ni David nga ay iti maiparangarang na iti horn ket demang nayon iti pintas dagiti animal. So iti panakaisalakan nga panangbigbig tayo nga ni Apo Dios iso iti horn of salvation gaputa God is the beauty of our salvation regardless of our looks. Because God saved us, we became beautiful in His sight. Walang pangit sa harap ng Panginoon kung tayo ay nagsisi sa ating mga kasalanan. Tayong lahat ay gwapo at maganda sa Panginoon. Then, iti maudi nga nakita ni David ka ni Apo Dios, of which isumot iti kitaan tayo, no dumteng dagiti karit iti biag tayo. Kat kunana, the Lord is my tower. Ni Apo Dios iso iti nangatong balwak ti tayo. The Lord also is our high tower. Anya iti usar na iti tower. Apay nga ni David in compare naman ni Apo Dios iti daytoy. Nga iti tower ti usar na gayam. Daytoy ket panana tower is a tall structure for machinery, operators and others. Daytoy tinakita nga kunana ni dictionary. Ket daytoy nga tower, it represents strength, power, and refuge. Ken kastamot nga kangrunaan nga pakaaramatan na iti tower, it increases the visibility of the surroundings for defensive purposes as in a fortified building. Iti pakaaramatan na gayam, tapno makita iti surrounding nga nalawlawa. Siyempre, nangato da ito, yada kaya nga tumatanawam amin nga adda ijay baba. David recognized God as his high tower who can see what's happening to him. God was his defense against all the attacks to him. God was his refuge. Kat ni Apo Dios, He gave him strength and power to fight victoriously in the battles in his life. Ada DJ kanta ni Steve Cuban na kunana, the Lord is my tower and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness under my feet. Now, kada tayo nga namati iti daytoy nga panahon, ket daytoy mod iti palagip kanya tayo nga no dumteng dagiti paspasamak ti biag, no adda dagiti daldalanen tayo nga narigat, no adda dagiti tayo nga dayay kabusor tayo, ada ni Apo Dios nga iso iti mangisalakan kada tayo manipod kadagijay. Ket agyaman tayo ta iti daytoy panagbiag tayo diti rabaw ti daga, adu nga ta alaga dagiti karit nga masango tayo, ket kadagiti nga karit no maminsan mang pakapsot da. No maminsan mang dismayada. Dagiti nga karit no maminsan mangriribok kada tayo, wenno kadagiti karit iti biag ket dagiti magulguluan tayo no anya nga talaga iti panunuton ken aramiden. We are being confused, we are depressed, we are distressed. Ngam dayti ko makapadasan ni David ket mangisuro ken mang-remind kada tayo nga ni Apo Dios is our rock, our fortress, our deliverer, our God, our strength, our shield, our horn of salvation,
and our high tower. Niya po Diyos, ti mapadayawan, iti dayti nga rabii. Kararag tayo, amami nga nasantuan, iti dayti nga rabii. At tiya po Diyos, nga agyaman kami ken ka, agapo kadag iti sasaom nga inpalagip mo kada kami, kan insurom kada kami. Apo, sapay lakadita, dagitoy nga nabasa mi, dagiti nga nangagan mi, agtalin na da apo, kadag iti puspuso mi, salimot-mutan mi ida, tapno isuda, iti aramaton mi, nga mang ipaay iti bilag kada kami iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi kas anak mo. Ket apo agyaman kami tasika iti bato nga nakaifondasyonan iti pamati mi. Gyaman kami apo tasika iti sarikadkad mi, sika iti balwarte mi, sika apo Dios iti defense mi kadagiti amin apo nga trabaho iti kabusor nga maibato kada kami. Kat apo iti dayti nga rabii bendisyonam ti tunggal maysa nga nagdengeg ken uray pay iti panagbiag mi iti naldaw-aldaw. Apo dawaten mi iti panangidalan mo kada kami. Tapno dagitoy nga sasaom nga naisuro kada kami, naipalagip kada kami. Kat saan mi nga malipatan, saan laang natatangan ang ngagmi, into no bigat malipatan mi, no di kat apo, kanayon nga panpanunutan mi. Katagyaman kami apo Dios, ta siwawaya kami, nga nang dayaw ken ka, iti daytoy nga rabii, nga saan nga lapod, iti daytoy nga panakakwarantin mi. Kat dagitoy apo Dios, iti dinawat mi, kan iso iti intalok mi, iti nagan ni Jesus. Amen. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I'll worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, you're my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, you're my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. And I worship you because of who you are. And I worship you because of who you are. Kararag tayo. Apo agyaman kami manen iti daytoy nga rabii, iti gundaway nga inpaay mo iti tumunggal maysa nga makinayon iti daytoy nga online midweek service. Madaydayaw tinasantuan nga nagan mo, agyaman kami apo tay namamom iti kinasasinom kada kami. Ket naadaan kami iti relasyon kinka, ket kastamat apo si katimang penpennek kada kami. Ituloy mo garod apo nga amupay iti kinasasinom kada kami, akas agtultuloy nga mas asideg kami kinka, umununeg ti pamati mi kinka, ken kastamat na samsamit ti panakipagnamikin ka. Tuloy mo garod nga bendisyonan iti dagitoy nga aramiden mi ken aramiden mi pay iti sumaganad nga aldaw ket sika Apo Dios iti pangitalkan mi ti amin. Ket agyaman kami iti amin nga naramidam ken aramidam pay iti biag mi. Dagitoy garod iti pagyamanan mi iti nagan ti Ama, iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Sapay kuma tati apo a mismo a pagapuan ti talna, ikan nakay iti talna iti amin na tiyempo kan iti amin na kasasaad. Ada kuma ti apo kadakay amin. Ti barabor
Niya po tayo Hesus Kristo adda kuma kadakay am amin. Amen. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat.